Kaya be kareng posibleng peka mi apektuan king milyaring oil spill king Bataan deng manasan ibat kareng apat na coastal towns ning Pampanga. Hapin din ni ring manuknangan king balena ning makabebe masantul sa smuan ang pong Lubao. Bista man nalapang dapat pigaganakan uling e pamiraras ing laruke tilabot Kapampangan, misanan ng minunikala ning BFAR o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ing early harvesting. Dapot nung imasantul Mayor Tonton Bustos kanu ingkutngan, kailangan ing early harvesting ngeni lakwas nung malaw iapaking karelang balen ing trajectory na kanuning angin amagdalang oil sheen. Kahit kami po ang pinakaunang bayan na nakatutok po sa Bataan, iniiwasan muna po natin mapunta po tayo sa ganong klaseng policy measure. Dahil po talagang tatamaan yung ating mga mangingisda, ang ating mga fish pond operators at mga fish vendors na magkakaroon po ng mababang ani, mababang kita, tatamaan po directly ang kanilang family. Kaya napakalaki po ng market, napakalaki po ng mga tatamaan ng mga nagtitinda, mangingisda at mga bangkero kung agad-agad i-impose prematurely ito pong ban sa pangingisda or itong early harvest na. Agpangkambustos, miras laking mahigit 6,000 ring fisher folks king karelang balen. Hanya naman siguradong dakala kanureng misakita ng pong malugi oras mi patupad ya kanu ing early harvesting. Samantala, king coordination meeting apepayaos na ning Kapitolyo ngening Martes, July 30, inutos ng Governor Dennis Delta Pineda king Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at aliwapang local official ing strict monitoring karing sablang manasan bang saguli ing pamamye ayuda sakaling mi apektuan ing karelang kabiyayan. Left bank lang po ng Lamasan doon. Pero may mga fish ponds din po sa right bank na may 8 to 13 barangays din po possible na mag-affected. Pwede po ba sila isasama na rin po ba? Actually, nasama lang namin coastal barangay, pero yung mga concerned barangay na may fish pond, itong dito, meron lahat dyan. Opo. Isama pa rin po yan. Basiking datos na ning Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division ning BFAR Region 3, miras laking mahigit 37,000 deng registered fisher folks keti Pampanga, 3,300 plus laring keng aquaculture, maigi lang 13,000 deng involved keng capture fisheries, kabang maigi lang 16,000 deng mag-engage kareng mialiwang fishing activities. Agpang Pakampineda, deng ahensya na ning gobyerno eksperto keng pamagtest keng kalidad na ning danum, kalupa na ning Department of Environment and Natural Resources o DENR, ampo ing BFAR deng atin kanung final say king pamagpatupad ning fishing ban. Samantala, agpang king pamuntok ning Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division ing BFAR Region 3 ay Kenneth Katibug, saguli ing turnover dareng test samples ampong result uling paruminggo kanu ing bibilangan keni. Ang medyo matagal ho yung sa fish samples dahil nga po tinitignan ho natin yung tinatawag ho nating PAH. Sa larangan naman ho ng BFAR, tinignan po natin na pinakamaaga ho talaga makuha yon. Pagdating ho dun sa PAH ay umaabot ho talaga ng around talaga mga 7 to 8 days ho talaga ang nakikita natin. Yes, more than a week. Nilino na naman ng opisyal pa miyayapektuan king milyaring oil spill ing Pampanga. Sa ngayon ho, dito sa lalawigan ng Pampanga ay wala pa ho talaga tayong trace ng oil spill. Medyo malayo ho tayo sa ground zero. At the same time ho ay naging ang takbo ng tubig ayon ho sa mga trajectories ay talagang either paakyat ho talaga ng Bulacan. Safe pa ho ang lahat ng mga seafoods po dito sa lalawigan ng Pampanga. At tatanda ng July 25 king kasagsagana ning bagyong Karina anyang lumbugya ing MT Terra Nova amagdalang 1.4 liters ning industrial oil king dagat asakop na ning Limay Bataan. Ako yung kakain Talasuyo Paulo G. Santos, ating pusong makabalan.